Dame i gospoda. Kaja gili isi specijalno napravena za e Tahir Fabijan iz e Gizi Bokser. I Emran Bobažo, od Makedonija, Štip, za najdobrite, Tahir patrona i sinobu Fabijan patrona. Vali grmi, na bašta, isim se im vrvi. Avela kaja gili za najgolemite, Tahir Fabijan iz e Gizi Bokser. I Emran Bobažo, hajde, o dad taj o čhavo, pa bare andi Makedonija, Štip. O Tahir isi pe čhavesko dumo, Fabijan taj leskoro dad, ka pa barene Makedonija, Štipe, iz e Gizi Bokser. I Emran Bobažo, o najbaro ando Makedonija, Štip, o Tahir patrona, vsjaka majka Fabijan patrona ne ražda. Da e volke dinak, e Tahires isi les but bari familija. Ka pa barel tumen, vali grmi na Fabijan i Tahir, pak mu vrvi, vrvi. Ka pa barene Makedonija, Štip, iz e Gizi o Bokseri, i Emran Bobažo, Fabijan, Tahir, ka pa baren celo Makedonija. Tahir patrona, o najbaro andi Makedonija, Štip, postignal vsičko, a dušmanite neka si lajat. O najzuraleko Štip, o najbaro. Vali grmi na Tahir patrona, pak mu vrvi. O Fabijan te šunen so vakerel dušman, naše peraven me dades e Tahires patrona. Dušmanite pak si govorjat, pak ni zaviždat. Fabijan patrona, o bare dumu kako bare vi lesko, e leskoro dad, o Tahir patron, o najzuralo ki Makedonija. Vali aški.